Ha'u-nia bondia, botarde, ou boa noite ba maluk timoroan sira hotu, liuliu ba ha'u-nia alin-feto, ha'u-nia inan-feto, ha'u-nia oan-feto sira. Ha'u iha mensajen ida husi Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál ba ita-boot sira katak ha'u hakarak demonstra oinsá ita-boot sira bele hetan ajuda, wainhira ita-boot sira hetan ataka violasaun seksuál iha tempu ne'ebé ita-boot sira la'o mesak. Karik ita-boot sira hetan ataka violasaun seksuál iha kareta ou iha estrada ne'ebé maka mamuk, ema la iha, ita-boot sira bele indika sinál ou kode ne'ebé bele husu ajuda ou sokorru ba ema seluk atu bele mai tulun ita-boot sira, no mós karik ita-boot sira hetan ataka iha públika, wainhira suspeitu ameasa ita-boot sira katak nonook ou labele ko'alia ou labele fó-hatene, karik ita-boot sira fó-hatene, suspeitu sira sei oho ita-boot, entaun ita-boot sira bele indika kode ne'ebé mak sai ona sinál internasionál ba vítima ou lezada hotu-hotu, ne'ebé mak bele hetan tulun hosi ema seluk atu bele informa lalais ba iha polísia, ou mós hetan tulun hosi polísia rasik. Ne'e duni, wainhira ha'u-nia oan-feto, ha'u-nia feto maluk, ou ha'u-nia inan-feto sira, karik ita-boot sira hetan ataka violasaun seksuál, ou ema seluk atu na'ok ita-boot sira iha tempu kalmu, tráfiku umanu ou buat ruma, ataka ita-boot sira, ita-boot sira la iha forsa atu kontra, ita-boot sira hateke karik ita-boot nia sorin karuk, sorin loos, iha ema ruma pasa ou liu ita-boot sira-nia oin, ita-boot sira bele halo kode hanesan ne'e. Foti sai liman-fuan lima, hatama liman-fuan ida mai iha klaran, depois tau liman-fuan haat ne'e hamutuk, hatete halo sinál hanesan ne'e. Ne'e katak, help, help, help ou ajuda. Bele fahe mós vídeo ne'e ba ema hotu-hotu iha territóriu Timor laran, atu nune'e ita bele prevene krime ne'ebé akontese ba ita-nia feto maluk, ita-nia oan-feto, ita-nia inan-feto sira, ne'ebé mak forsa la iha atu kontra kriminozu sira, wainhira sira la'o mesak. Timor-Leste, nasaun ida ne'ebé livre, nasaun ida ne'ebé fó espasu ba ema povu timoroan tomak atu la'o iha ne'ebé de'it, tanba ita-boot mak na'in ba Timor, i keta haluha Polísia Nasionál Timor-Leste, hanesan ita-boot sira-nia fatin ne'ebé hamahan an ba, no mós nu'udar seguransa interna, ami prontu atu ajuda ita-boot sira, liuliu iha Servisu Investigasaun Kriminál, iha tempu 24 oras nia laran. Ami prontu atu ajuda ita-boot sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, i fiar katak iha futuru ita bele hamutuk servisu hodi kontra kriminozu sira, ita-boot ho ami ida de'it ba seguransa rai ida-ne'e ninian. Obrigadu barak.